Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Nei de doar. Witst noch dat Bear Boeloe juster in kattelûkje krigen hie? Sipke hie it by him yn de doar set en sjoch ris. Miauw, dat hiest ek wol wat earder betinke kinnen, Bear Boeloe. Miauw, fansels hawwe katten rjocht op harren eigen doar. Miauw. Janny fynt it geweldich dat se no samar út en yn kin. En Bear Boeloe kin him no einliks ris deljaan mei in moai boek. Krekt. De trije bearen lizze op my te wachtsjen, sil ik mar sizze. O, hearlik. Dat, eefkes letter, leit er yn syn luie stoel, de fuotten op in bankje, de bril op, lekker te lêzen. En om't de earste bear honger hie, rôp er, Huning, ik wol huning. No, sei de twadde bear, soargje sels mar datsto wat krijst. Ik hoech net altyd foar dy yn 't spier. O, sei dy oare, mar ik wol dat wol. Fan al dat lêzen Dat wol ik helemaal wurdt er net. lykwols hiel wurch. Dat wy al dy tiid. Mei it boek noch op 'e skurte falt er yn 'e sliep. En sa heart er net dat Huningsnútsje besiket troch it kattelûkje te krûpen. Ik fal noch net ta hear. Kattelûkje. Ik al moat in hûn ek wolris efkes pisje of sokssawat. Plop. No, it kin oars krekt. Mar net te folle ite, dan kin it krekt, ja. En no't Bear Boeloe net hieltyd nei de doar hoecht, slipt er en slipt er mar troch. Hoewol. Help, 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 wat, wat, wêr, wêr bedoel ik wer? Oh, wêr, wêr is de brân? Help, wêr, wêr falt de bom? Oh, wêr, wat is der oan de hân? Wêr moat ik Hy wêze? Wat, fljocht oh, ik oerein bin en rint nei de krekt- doar. Oh. Wat is dat foar in lûkje as der gjin hynders troch kinne? In moaie boel. Of toch soms dat ik noait ris efkes yn 'e hûs woe. It is Klaas it hynder, sjochst wol? En hy sit mei syn holle fêst yn it kattelûkje. En Bear Boeloe? Dy kin it net mear oansjen. Oh nee, hè. Lekker sliepe.